Azordi, nou trouv nou dan enn sitiasion kot pena deviz, e bann konpagni ki bizin investi andeor Moris, pe dir zot pa investi, pena deviz. Alor, koumsa mo dir, wi, ou pe met larzan dan nou pos, se bien, me larzan la pou evapore. Li enn larzan ki pou evapore vit. Me ki solision zot ti pou propoze dan enn Me premie zafer, premie soz ki ti bizin, ti bizin zer lekonomi mie. Kan mo gagn mo roupi dan mo lame, mo kone kan mo pe al aste mo medikaman, dan enn period de 3 mwa, pri pa'nn double. Kan mo pe aste bann kiksoz, e pa bliye nou enn net food importing country, nou. Ke se swa dile, fromaz, ninport ki prodwi ki nou aste, ki nou inporte, li kout enormeman ser. E seki nou apel nou food bill pe ogmante. Alor, nou bizin asize, ena enn politik koerant an term ki manier nou pou diminie nou import bill, ki manier an term exportasion nou pou pli konpetitif, ki manier nou bann sekter kouma sekter finansie bizin boukou pli atrayan, ki manier nou bizin atir investisman ki li valoriz nou roupi, me nou gard li stab, ki nou gard nou konpetitivite. Sa ki nou apel prodiktivite, li inportan. Formasion nou bann dimoun. E konpran bien, nou dan enn pei ki gouvernman pa pe kav dir ki pou fer an term de mank de mindev. Eski ou'nn trouv enn politik koerant pou nou get le problem de mindev? Non. Pena. Eski ou finn gagn enn politik koerant, seki nou apel politik moneter, fiskal, ou trouv Labank de Moris ki pe fer? La, zot dir ou rezerv pe ogmante, me zot pa dir ou enn rezerv ki nou pe gagne, parski nou pe exporte, nou reveni bon, ena bann linpo ki lor sa reveni la, sa pe ed nou enormeman. La, seki pe arive, zot pe pran prete deviz etranzer. Alor, mo kontan mo'nn gagn kas, wi, mo kontan mo pou al depans li, me li pa enn larzan ki pou dire. Se vre, kan mo trouv larzan la, mo kontan. Me an term de seki nou apel purchasing, hein, pouvwar dasa, li pe redwir. Parski ena enn lot tax ki rantre. Apel sa inflasion. E inflasion, se enn tax indirek, davantaz. Gouvernman, li kontan, li pli ena inflasion, li ramas pli boukou roupi. E li pe donn ou enn larzan ki pe depresie. Ou pe rant dan enn spiral. Ou pe rant dan enn latour infernal. E sa zanfan ki pe ne la, se vre, li trouv li pe gagn kas, me so det, depi li ne ziska, hein, so vie zour, li andete. Se vre, pou enn dimoun ki de trwaziem az, so premie reaksion, wi, li kontan. Me lavaler de sa larzan la, mo dir, fer bien atansion, nou finn trouve seki finn arive dan Lagres e dan Sri Lanka. Wi, nou bizin pridan, seki nou apel fiscal prudence, nou bizin zer nou larzan mie, nou bizin et boukou pli prodiktif, nou bizin ena bann dimoun ki, seki nou apel skill resource, hein, e nou bizin, sa bann dimoun la, nou bizin met zot dan bann landrwa ki zot kapav deliver. Azordi, se lamaterism. E kouma dir apre mwa, le déluge. Be, ou bizin responsab e ou bizin responsabiliz ou popilasion par avan ou aksion. Me e ki nou trouve, enn de bann lot pli gran tax, seki nou apel frod e koripsion. Gres lapat. Sa limem, li enn tax, sa mo apel sa enn tax direk. Pou mo gagne, mo bizin gres lapat. E pa mwa ki dir sa, get corruption index. Dernieman, dan parlman, Dokter Boolell ti pe fer le paralel ant le sif, le montan de konpansasion ki'nn done sou ler du rezim de travayis e an konparezon a selwi ki'nn done sou le gouvernman aktiel. Kouma ou analiz lor la? Bon, mo apel sa, se manipilasion. Hein, manipilasion, seki nou apel fake news. Right? Misinformation. Pa bliye ki kan nou ti vinn o pouvwar, nou ti double pansion. Rapel sa. Hein? Me osi, nou ti donn ledikasion, transpor gratwi. Lesansiel azordi, se le pouvwar dasa. Ki kan mo pran mo roupi, li ena enn valer ki stab e li dire a la limier de la depans ki mo fer, e kouma dir, mo tay sur mesure me depans. Li osi sinp ki sa. Donk, pa de demagozi. Be, seki nou trouve dan sa gouvernman la, li pe fer nou rant dan enn spiral inflasionis e avek konsekans ki nou kone. Wi, mo pena roupi, ou kone dan Zimbabwe, telman zot ena roupi, zot bizin brouet pou sarye li. Mo pa pe dir nou ariv sa staz la, non. Mo pa pe dir mem nou ariv staz Lagres. Me mo pe tir lasonet dalarm. Nou bizin boukou pli prodiktif, pli konpetitif, e tou seki nou bizin fer, nou bizin fer li mie. Anou avans. Bill, pa la. Ou bizin ena enn lalwa kot a latet de sa institision la, ou ena enn dimoun ki indepandan e ki li pa remet an koz le pouvwar atribie o DPP. Parski rapel, a enn serten moman, zot ti rod amenn Public Prosecution Commission. Duval, kom le bon demokrat, hein, inn tir, hein, kouma nou dir, inn pull the carpet under the feet, li pa ti mem vini pou first reading. Sa lalwa la, li boukou pli grav ki le Public Prosecution Commission. Parski lapersonn ki nome, right, irespektiv gouvernman di zour, pa kapav ena enn dimoun ki reponn e et a la solde d'enn premie minis. E mo kamarad Shakeel Mohamed avek rezon dir, demin li kapav ninport kisannla ki premie minis, demin li kapav et Dokter Ramgoolam, premie soz ki nou pou dir li, sa lalwa la bizin et repeal, bizin et retire, me vinn avek enn lalwa ki pou konbat lafrod e lakoripsion. E mo pou dir, ceux qui sont impliqués, e nou ena enn lalis de ceux qui sont impliqués, aided and abetted par ce gouvernement, parski les mains sont liées. E nou konn lax avek les barons de la drogue, mo pa pran dan bann detay, me biensir, zot ena enn pri pou peye, parski bizin ena enn netwayaz e le pei bizin retrouv so souf e bizin ena serenite dan le pei, parski nou pa kapav toler lamafia dan se pei. Sertin observater dir ki gouvernman ek lopozision ena enn parti, ena enn pozision, depandan kot zot sitie, zot a enn moman done de listwar. Par exanp, li dir ki lopozision, Parti Travayis, ou mem ou ti ladan, ti tre kont, par exanp, la POTA, Prevention of Terrorism Act, ti promet pou repeal kan pou rant dan pouvwar, me nanye pa finn arive. Roshi Bhadain dir ki kan pran enn langazman, bizin al fer enn lafidavid lakour. Eski zot dakor avek sa formil la? Enn gouvernman, kan li pran langazman, hein, e li pran langazman devan lelektora. Le ziz final, hein, se lelektora. Elected by the people, and the people so decides. Government is government, but government cannot always so decide. It is the people who decide. Alor, nou konpran bien. E sirtou dan enn pei kot nou le redonn ladignite o parlman. Le parlman bizin revinn le tanp de la demokrasi. Bizin les le sistem fonksione, li bizin fonksionel. Standing orders inn depase. Pa bizin lakour al zwe lafidavid. Standing orders inn depase. Bizin met enn komite ki reget standing orders. Nou konstitision inn depase. Pa mwa ki dir li. Bann kamarad kouma Bizlal, ou ena azordi, ou ena Bizlal, ou ena Narsinghen, ou ena Milan Mitharban, ou ena tou enn lekip, Alain Laridon, ou ena bann dimoun chevrone ki, avek rezon, hein, zot etidie lakonstitision, zot pa bann gran spesialis, me nou ena enn, mo bizin dir, enn santiman zeneralize, right, le santiman partaze par, ok, lapopilasion, hein, bon, bizin dir, bon, mo pa kapav met enn sif, me sertennman, le santiman degaze, se ki, apre tan dane dindepandans, plis de 55 an, li inportan ki nou vinn avek enn nouvel konstitision ki lepep aproprie li de sa nouvel konstitision. E sa, li inportan apre 55 an de lindepandans. Ou'nn fek koz le parlman, ou mem ena enn laksion an Kour Siprem kont le Speaker. Enn kestion ki dimoun dir, me souvan, eski li ena le swa azir otreman ki li pe fer? Par exanp, si nou pran bann exanp de mardi dernie, kan enn Speaker demann enn lider lopozision retir enn propo, par exanp, kisannla Ramesh ti pou fer dan enn sitiasion parey? Mo explik ou tre bien, li sinp. Le problem avek se Speaker, li azir avegleman. Ah, ma Valayden ekrir enn let zordi, li dir li enn bon boug, me li bizin resi. Mo konn Sooroojdev Phokeer depi tre, tre lontan, depi ki li ti depite. Non, bien avan, kan li ti dan Young Farmers. Young Farmers. Li ti pe ale vini kot mwa. Mo konn li tre bien. Me malerezman, de par so karakter, sa fason de fer, li finn enn dimoun ki finn fer enn viraz, ok, preske 360 degre, e pou li e le Premie Minis, ki le Leader of the House, pena, ena enn kolizion, mo'nn dir li dayer. Hein, ena enn kolizion ant le Leader of the House e Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.